le metemos 7-0. Así a te cuadra, que hacemos pila de agujero. A ti ya te cuadra, le hacemos pila de agujero. Nosotros reventamos caco, ustedes revientan chaleco. No me resten los PvP, somos los mejores en el show. Me quitaron el MP40 y tengo la 2 tiros. Si tú me ganas este PvP de una me retiro. Tengo sensibilidad, esa es mi mentalidad. Y si te subo la mira yo te mando pa' allá. Te compro tu chaleco pero no te pongas fresco. El respeto de ti lo merezco. Sabes que yo soy tu papá y llegaron los que saben de esto. Bájale esa movie que aquí no somos novatos. En México tan claro de mí todos los vatos. 7-0, le metemos 7-0.